Posachedwapa tikupatsirani zimene wayankhula Bon Kalindo lero lino pa 12 May 2025. Takhalani pompo ndipo tamvetserani mwachidwi. The DC, pamene ena akuona ngati ndikufoka, ndi pamene inenso ndikutuluka mwamphamvu, kuyika extra gear, kuwalankhulira Malawi mwamphamvu, mopanda mantha, mosanyumusidwa, mu dziko la democracy. Ndipo omunyasa zimamunyasa kwambiri, koma okondwera alipo ochuluka. That's why ndimazuka every morning, ndimalankhula ku mtundu wa dziko langa, ku mtundu wa Malawi amene anga ali ndi mawu koma amalephera kulankhula. Nkhani zathu za lero zazikuluzikulu, ticheza ndi a opposition, zipani zonse za opposition, komanso ticheza ndi apolisi amene makamaka amma road block, amene akulemera kwambiri, amene akumapanga ma deal zachinyengo, kumalandira ndalama m'mafoni, amene waticheza nawo lero. Koma mwina tisanapite kumeneko, ndikutengereni tsopano ku Ntchisi, kumene kwachitika zinthu zododomesa dzulo, kumene a DPP analiko ndi msonkhano wawo, msonkhano umene unabwera anthu ochuluka. Ngakhale purezidenti wa dziko lino sanayambe wapitapo ku Ntchisi ndikukakhala ndi anthu ochuluka chotero. Ngakhale ulo maminista awo amene amazitenga kuti ndi amphamvu sanayambe apitapo ku Ntchisi. Tikunenatu ku Ntchisi ukuku kwakhala kumapita magalimoto kumakanyamula anthu ogwira ntchito za boma, komanso mafumu, komanso achipani, ndikumapita nawo ku State House kumakapasa ma 50,000. Kuntchisi kunakhwitima dzulo. Choncho anthu kumene kwachitidwa attacked on their way back to Lilongwe, kumene president wa Central Region Agangata anakapangisa msonkhano umene unadodomesa anthu. Lero anthu aja akapangidwa chipongwe pamponera. Zimene ziti zachitika patangopita masiku ochepa apolisi atapanga mapemphero ati opempherera dziko lino, kunena kuti zisankho zizakhale zabwino. Izi tizachitika patangopita masiku ochepa apolisi atayitana achinyamata amuzipani za MCP, UDF, UTM, DPP ndi zipani zina, kukawasimikizira kunena kuti ife tikufuna tipange, tiyang'anire zisankho izi zabata ndi mtendere. Ndipo ine ndinanena kunena kuti ichichi ndi chinyenga aphunzisi. Apolisiwa akungofuna achite draw ma allowance. Apolisi sangakhale ndi mapemphero, anthu awa ndi oyipa. Apolisi sangakuyitaneni inu achinyamata ndikumakuwuzani kunena kuti afuna apangise zisankho za decent, ayang'anire kampeni yabwino, ndikumakuchitani assure kunena kuti zimene ziyatazisiya, ifeyo tionesesa kunena kuti aliyense amene ati apange violence must be brought to book. Lero anthu amenyedwa pamponera, alipo amangidwa, alipo amangidwa, popeza amene ajawo achita kutumidwa ndi akuluakulu a MCP kuti kaachiteni attack anthuwo. Alipo amene wamangidwa. Kuyimbira foni ku polisi, ati anthu amenewo ifeyo tilibe fuel. Kuyimbira foni kuwame, a ifeyo tachokapo. Ndakhala ndikumakulangizani Amalawi, ndikumanena osakhalanso ndekha, koma wabakiri Muluzi, Antanyiwa alankhulapo zimenezo, Alaitoni Mangochi alankhula kunena kuti anthu awawa ali akuchita plan evil things during this campaign, ndipo campaign imene ikuchitidwa shed blood. That is why timakulangizani ino a opposition to be united. Koma vuto lake simmamva, mukudikirira munthu wa suti wa dokotala wochokera ku Chancellor College, kapena ku Mzuzu University, kapena ku MUST, kapena wochokera kunja, achoke ku America, adzakulankhuleni inu a opposition. Even mapresident opuma akhala akulankhula zimenezi, achina Bakili Muluzi, achina Joyce Banda, koma simumamva. Zosatira zachetu ndi awatu, anthu apwetekedwa pamponera. Ine ndimakuwuzani kunena kuti apolisi awawa sakugwira ntchito yawo in a professional manner. Apolisi akuno ku Malawi ndiomvetsa chisoni, amene akugwira ntchito ngati andale kapena regional chairman wa MCP kapena constituency governor wa MCP. Ayiwalira kunena kuti ntchito yawo ndiyoteteza anthu a Malawi. Ntchito yawo ya ame ndiyoteteza dziko la Malawi kuti mukhale bata ndi mtendere. Koma lero tatengako ame aja ndikuwapasanso maudindo amundale. Zosatira zake ndi izizi mwaziona sopano, mwaziona. Anthu amenyedwa kwambiri, magalimoto aswedwa pamene pajapo. Even magalimoto a anthu okuti ndi innocent people aswedwa pamponera pajapo. Anyamata ake akuziwika. Koma muona wamkulu wa polisi amene amapanga matama pakati apo ku parliament, amapanga matama kuja ku msonkhano wa chinyamata kuja, muona palibe chimene ati apangepo. Ndi ziko lomvetsa chisoni kwambiri ziko ilili, ndipofunika inuyo a opposition musegule maso anu. Mwazuka bwanji a UDF? Mwazuka bwanji a Ford? Mwazuka bwanji a PP? Mwazuka bwanji a DPP? Mwazuka bwanji a UTM? Mwaona ma figure ochokera ku MEC? Mwaona zinayamba zathekapo kunena kuti ku Southern Region anthu akalembeseko 1 million? Zinathekapo, popeza population ya dziko lino yachuluka kwambiri ku Southern Region? Munayamba mwaonapo anthu akulembesa ku Eastern Region 1 million? Nanga kumpoto munayamba mwaonapo anthu atalembesapo 800? Iyo mudera lawolo ati la Central Region ndikuzipasa 3 million chakuti. Timakuwuzani nthawi imeneja kunena kuti kubera zisankho, it is a process. Mwachiona chifukwa chimene amakanizira mabungwe, amakanizira zipani kuti akaunike mmene mu independent auditing? Mwachiziwano sopano chifukwa chake. Nthawi zina muzimva inu a opposition. Tinakuwuzani kunena kuti anthu awa akukutakatani. Kukaniza kumene amakaniza kuti muchite audit, kukakamira machini amene aja a Smartmatic, amafuna akusewereni. Ndiye mwaona amene akusewererani. Tikamakuwuzani kunena kuti mulembere ku maiko ndi mabungwe kuwauza kuti kumalawi kuno zisankho kulibe, answer yake ndi imene mwayionayi. Ma figure amene atuluka ku MEC, ndipo ni nthawi imene inuyo mukanapanga chidwi ndi machawi, mupite mukaunike kuti kodi ndi 1 miliyoni, kodi ndi iwowo ndi 3 miliyoni? Soka lachero akuzinyenga okha kumaona ngati anthu 3 miliyoniwo ati azavotera iwowo. Ndafuna ndikuwuzeni kunena kuti ngati kuli anthu okwiya kwambiri, anthu amene ndi okwiya ndi aku Central Region. And inuyo a MCP, ngati mukuzinyenga kuti 3 miliyoniyo ndi yanu, mungozinyengatu, chifukwa ngati kuli anthu amene azunzika dziko linolo ndi aku Central Region itu, alimi mkati, amene zimene zikuchitika zisanambe azionapo kuchokera nthawi ya Kamuzu. Ndiye inu timakuwuzani ya opposition kunena kuti kubera zisankho ndi process. Anthu amene wawa akukutakatani. Ndipo inuyo ngati simupanga machawi, ngati simuchita united, simukhala united, muziwe kuti chanu kulibe. Kuteroko pakali panopa anali ma meeting kumene agwirizana kunena kuti aliyense walembera makalata, kaya opanga press briefing kuchita demand kuti MEC ichitidwe audited, ati akulembera kalata ku CONGOMA kumafunsa akongomawo kuti kodi bungwe ili linachita register? Nanga awa ndi ochita register? Tafuna tikuwuzeni kunena kuti kaya ndi ochita register, kaya ndi osachita register, koma dziko lino ifeyo tili ndi ufulu ofuna kuona zimene mukupanga. Tili ndi ufulu ochita demand audit. Tili ndi ufulu okana zinthu. So olo mupange mafilimu anu ndikumalembera ku CONGOMA, ndikumachita discredit mabungwe amene munapanga nawo meeting ajawo, amenewo ndi omweyo. Koma tafuna tikuwuzeni ifeyo, ena ife ndi ma pressure group. Ngati Malawi First ndi pressure group, and malamulo a dziko samanena kuti pressure group ichitidwe registered. We are a pressure group. Chimodzimodzinso anthu amene ajawo, mabungwe munakumana nawo ajawo, mabungwe amene ajawo nawonso ndi ma pressure group. Mabungwe amene ajawo ndi ma concerned citizens. Ndiye lero kumene ku a MEC munapanga ma meeting anu opusa, ati kualembera ati aujene akongoma. kuti we want to find out mabungwe awawa ngati ali registered, cholinga mukane kuti muchitidwe audited, cholinga mukane kuti machini awa mwagwirisebe ntchito. Ndiye munyatu ife tiyitanisa mademo anyo mademo. Ndipo izizi ndikufuna wina afune asafune, tiyitanisa mademo kuti mudziwe kunena kuti dziko lino ndi lathu. Koma ndafunabe ndikuchenjezeni inuyo a opposition kunena kuti nthawi yokuti mugwirizane ndi imeneyi, nthawi yokuti mupange chinthu chimodzi ndi imeneyi, chifukwa mafigure awawa, mafigure awa siwoona. Pali china chake cha chinyengo chimene chikuchitika. Nakhala tikukuwuzani nthawi imeneyi ya registration inu, anthu awa akupanga mafilimu, anthu awa akunamizira kuti majenereta awonongeka, anthu awa akunamizira kunena kuti ayi, machini awo network ikuvuta. Iyi ndi filimu, akufuna achite register anthu ochuluka kwambiri ku Central Region. Koma ine simunandimvere. Mmafuna munthu amene ana amavala suti, ochokera ku Chancellor College, ochokera ku MUBAS, ochokera ku MUST, ku Mzuzu University, azikulankhulani, ku Polytechnic azikulankhulani, kapena munthu achoke kunja, dokotala, kapena munthu wa dziko lina ache abwere azakulankhule na opposition, ndiye mwina mutenga action. Zosatira zake ndi izi. Amalawi ngati ati avutike, avutika chifukwa cha inu. Amalawi ngati ati aone mbonaona za kipingo, ndi chifukwa chake cha inu a opposition. Aliyense akufuna akhale president. Ah, ine ndifuna ndikhale president. Nthawi yokuti mukhale united ndi inoyo. Mwaziona zachitikazi, mafigure awawawa, mafigure awa ndionama, izi tinkanena. Nkhani yachiwiri ndiyokhuza apolisi amene akulemera modabwisa, makamaka am'ma road block, amene ayambano system ina ya nyuwani imene akupanga madeal ndi anthu amene anyamula katundu olesedwa, kaya ndi chamba, kaya anyamula katundu opanda mapepala wa madeal amene akubedwa m'bomamu. Akumangotumizirana ndalama mu foni m'ma road block. Wamkulu wa pa road block uyu akulandira ndalama mu foni, akati choncho athamangire pa road block, akakumane ndi galimoto ija, ayidusise. Izi zikuchitika kwambiri ma road block ambirimbiri, kuchokera ku Mozambique border kudzafika m'Blantyre, kuchokera ku Mwanza kuzafika m'Blantyre, kuzafika muLilongwe, makamaka border ya paDedza. PaDedza ndiye pali madeal woopsa, madeal paDedza. Last week tinakamba nkhani ya ku border ya kuDedza kumene koko iyayi, koma tikunena pansewu penipeni paDedza. Izizi ndiye mudziwe, ayo wamkulu wa polisi amene umazitenga kuti ndi wamkulu wa polisi, azi anako akumaba, akumapanga madeal, kumaba zinthu, kumatalandira ndalama mmafoni. Amene amayang'anira maborderwo, ma road block makamaka, ndi amene akumalandira ndalama mfoni. Akati choncho ndiye kuti mbali inanso waaponda anzache, chifukwa deal imayenera kuti anthu azigawana. Koma madeal amene akupangika ku polisi, akumapeza kuti munthu uja angodya yekha. Timanena kuti muzigwira ntchito ma professional. Professionalism ndiyofunikira pena paliponse. Ngakhale inde mwapangana promote anthu 3000, koma alimo ena amene momwe apolisi amene amagwira ntchito in a professional manner. Ndafuna ndimuchite congratulate Kaira ujayo wa ku Luchenza, amene anachosedwa ku Blantyre kukamutayira ku Luchenza. Golide ndi golide, olo mutamukwirira matope amakhala kuti ndi golide, amaoneka kuti uyu ndi golide. Mwamuona nzanu amene samagwira ntchito ngati wandale, anakatayidwa ku Luchenza ndikumaona ngati he is forgotten, koma lero amuchita promote sopano, kugwira ntchito chifukwa cha maphunziro ake, kugwira ntchito osakhala ngati wachipani. Lero liuja amuvulako ku Luchenza kuja, golide uja azikhala sopano ku Area 30 ndi bwana wanu. Congratulations, bwana Kaira, kumeneko. Mupitirize ndi kuwalangiza anzanu ena amenenso ndi amaphunziro, amenenso ndi ozindikira. Andale si anthu owasatira. Andale wa adzangokupezesani mavuto, zosatira zake ndikuzunzisa ana. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza village, T/A Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa.